how much big? Fish. Fish. Ginitan na ako. Pagluto, ginanabing, bukog. Pwede man din mga Fish? Sili, gigukod-gukod ang pagi. Usan isda. Oo. Usan isda. Sabad. Sisyon. Maya-maya, ma'am. Kana pulap, maya-maya. Maya-maya talaga. Maya-maya. Tapos yung isa. Hadlok mo sa maligo din ako eh. Hadlok, mandagan man dito. Kaon mo si Bad, may man nag-iho na. Alay, down tayo. Down tayo doon. Di ba kita dire? Usahay, siguro pag Dili eh. fish. Or gutom. Very big. Pag na JJ diri ako dalhon diri. Kere kinini yung Ko, udah. Oh, ang laki lin. Did you see the shark? Oh, where's the shark? Shark. Where's the shark? Here. Shark. Come on, stand. There is the shark. It's not shark. Shark. Shark over there. Alin shark? Shark oh. See? Gusto man niyo dito. Mahirapan kasi siya dito. Doon ang gusto niya. Ayan, oo nga. Alligator is shark. Ay, Allen. Ili ra kami asa inyo. Ito. Gusto ko pa sa ano. Shark. Oh, no fish. Ay, parilis na. Barilis mo siguro. Back of fish. Mamsa. Si Bad. Oh, siban. Mamsa kan siban. Tuwa. Siban. Wow!